Joburang nuri manari-nari ateh pamatan siri hagala pinang manari tandonya orang Minang barale gadang buah cubadak di tengah laman dijuluk nan jo pinggalan usaha lamo tagak di halaman uraklah langkah kapal aminan kaminan samo mandoakan. Selamat datang kami ucapkan buat rombongan anak Darojo Marapulai. Iya, dihadirkan sahabat kita malam Mbak Inai. Yang di pala sana mana suaranya? Ya. Yang di pala sini mana? Rasa Katumba Elektron. Ya. Oke, bersama Imut. Orang